kambing gak bakal hilang lagi. Itu kambing gua mau jual, gua mau daun badar kambing. Soalnya itu kambing nyusahin gua mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ini rumah orang. Assalamualaikum nggak bisa, nggak punya mulut loh. Saya udah bilang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada perlu apa lo kemari? Gua mau beli kambing lu. Lu ada perlu apa? Mau beli kambing lu. Gua mau beli kambing. Gimana sih? Waduh. Ada apaan sih di dapur? Ya Allah, Ima. Lu lagi cari apaan sih? Ampe nungging-nungging gitu. Coba ini dapurnya berantakan begitu. Ah, bener lu. Aduh, jangan nanya doang, bantuin dong. Ya tapi lu lagi cari apaan dulu? Hah? Gue mau tanya. Aduh, kemana sih? Ngumpet di bawah karpet kali. Kagak ada juga. Apa sih sini? Lu cari apaan sih, Lima? Ah, punya ayah hilang. Apaan? Sama yang bapak pakai. Ya apaan sih? Mana sih? Lima, emang lu taruh di mana sih? Namanya juga lupa, Mbak. Makanya ayah nyarinya kemana-mana. Nya, Nya, ya dia nyungsep lagi. Nya, nih, Nemu di mana lah? Lah tadi kan Nya nyuruh Ipa ke pasar nyuci cincin. Gimana sih Nya? Oh iya. Cincin kawin yang lu cari. Ah, belum punya cucu aja lu udah pikun. Payah lu. Eh, Bapak, mau kemana? Mau balik lagi ke kantor. Tadinya gue mau makan di rumah. Lihat keadaan berantakan begini, males gue. Bapak. Nya sih berantak-berantakin, bandel. Dik, jangan nyapu sore-sore, ntar nggak disayang mertua. Biarin aja, orang mertuanya juga udah kagak, udah mati. Buset! Oh, lu nyumpain gua mati? Yang mati kan emak gua sama bapak gua. Berarti lu udah gak senang sama gua dong. Susah ngomong sama orang budek. Nah begitu, bener baru bini gua. Laki doain biar panjang umur, biar banyak duit, begitu. Bapak, bapak, kambing kita lepas, kambing kita lepas. Jadi mana-mana nggak ada. Apa? Kambing lepas? Kambing kita lepas? Lu ngapain sore-sore ngelepasin kambing? Mendingin juga lu gembok, supaya jangan terlepas. Aduh, si abang ini gimana sih? Si Yayat itu bilangin abang, kambingnya lepas. Hilang, Bang, hilang. Huh, hilang. Udah, biarin jangan nurutin bocah. Mendingan ke masjid lu ngaji angguran. Yat, ngaji sono. Kambing kita gimana, Bah? Pokoknya Yat nggak mau ngaji kalau misalnya kambingnya belum ketemu. Ini anak bandel banget. Kambing lu diurusin. Ngaji! Kambing kita lepas. Cariin, Bang, cariin. Ntar hilang beneran aja gimana sih ya? Ya udah, ntar gue tunggu di masjid. Assalamualaikum. Salam, salam. Kambing gimana, Nya? Udah, kita nyari berdua aja, yuk. Kasian banget deh si Marni. Masa udah cincin kawinnya dijual? Tahu nggak? Udah 2 minggu, suaminya malah nggak pulang-pulang. Memang, Bu. Kalau menurut mbokku, cincin kawin itu jangan sampai dijual. Walaupun kita ndak punya uang. Kalau itu sampai terjadi, perkawinan kita bisa berantakan. Cincin gua tadi pagi hampir hilang. Untung ketemu lagi. Ini gua pakai nih. Tapi apa sih pengaruhnya cincin sama jodoh? Kayaknya nggak ada hubungannya tuh. Jelas ada, Pok. Kalau sampai cincin itu lepas selama-lamanya, ya bisa jadi jodoh kita juga akan lepas. Emang bisa begitu? Ah, kalau gitu gua aman dong. Nih gua pakai cincin ini dari zaman gua masih gadis. Dari Bang Juki ngelamar gue dulu. Nih buktinya masih gua pakai. Pok Lima lebih beruntung dari si Marni. Cincin itu jaga baik-baik. Kalau perlu, Pok ya, denger nih Pok. Kalau perlu cincin itu kalau Mpok nyuci atau ya kerja yang lain lah harus ini dilepas. Emang kalau kagak dilepas kagak boleh? Bukan nggak boleh, Pok. Kalau cincin itu patah, usia perkawinan kita juga akan patah. Dan kalau cincin itu luntur, Pok, mau Mpok kalau suaminya cintanya juga luntur. Betul juga loh. Satu lagi nih, Pok. Kalau suami kita tuh nggak pakai tuh cincin, alamat deh suami kita kan punya bini baru, Pok. Oh, begitu. Iya. Ah, bener-bener capek deh, mana panas. Tik. Tik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Udah pantes banget kagak assalamualaikum. Dari mana lu berdua nih? Hah? Pasti kagak ngaji lu. Abang tuh taunya cuma ngomel doang. Kambing kita tuh hilang, Bang, hilang. Tik, jangan ngalamin anak mulu kenapa? Kalau anak nggak mau ngaji, jangan dialamin, dikerasin supaya dia mau ngaji. Kambing kita hilang, hilang, Bang. Ngomong yang jelas ngapa sih? Mbak, Mbak, Mbak. Hah? Jadi kambing kita hilang? Bener-bener lu, Ti. Ngapa baru sekarang ngomongnya bukan dari tadi kambing hilang? Saya tadi kan udah bilang sama Baba, tapi babanya aja. Keterlaluan pada lu. Itu kambing kesayangan gua atu-atunya. Kemana gua cari sekarang? Dini hari baru ngasih tahu. Telat. Tahu? Gua heran, kok ada tulisan yang kayak gini ya? Ipa, nyalu temen Gi. Kesian dia sendirian. Iya, Mbak. Ada kambing. Sih, Mbak. Iya, iya. Baba mau ngapain? Gua mau urut. Siapa tahu cincin minyak lu keluar bareng sama kotorannya. Emang cincin Baba kagak dibuka dulu? Wah iya. Huh, bisa senewen minyak lu nih. Bang Juki ngapain tuh Bang Juki? Tahu tuh dia ngapain, Pak. Udah keluar belum? Apanya? Kotorannya. Lu lihatnya sendiri. Nyuruh gue lu. Belum keluar, Pak. Diam, diam, tenang. Kagak apa-apa kok. Ya udah diam. Mau keluar juga sih. Ya, cincinnya ketemunya. Ketemu tuh, Pak. Ketemu. Iya. Alhamdulillah, Ring. Akhirnya cincinnya ketemu juga. Iya, Bang. Aneh. Hebat banget. Wah, iya. Oh iya. Bang Giring yang nemuin. Oh iya. Nemuin di mana, Bang? Di samping. Bener, Pak. Nih, lihat namanya tuh. Marjuki bin Haji Munir. Lakinya 5. Wah, iya. Emang lu udah bisa baca? Belum, Mbak. Cuman Aik pan udah hafal belokan-belokannya. Udah ah. Yang penting Ayah sekarang udah nafsu makan lagi. Dari sepagi nih belum ketemu nasi. Dari tadi belum makan juga lu. Ah, udah sih lontong sayur, tapi nasi pan belum. Cincin Bapak mana? Gue lupa. Min, coba ambil di luar. Oh, iya, Pak. Ya, jangan-jangan dimakan di kambing lagi. Aduh, Mbak, cincinnya dimakan kambing, Mbak. Hah? Hah? Cincin dimakan kambing? Ah, Mbak, nggak bisa. Aduh, Bapak, keluarin, Mbak. Nggak boleh cincin kita nggak boleh hilang, Mbak. Lima, sabar Lima, istighfar Lima. Kali aja masih ada di mulutnya. Lu buka coba, buka, gua pegangin sini. Iya bang, iya bang. Abang, hati-hati kena jigongnya kambing. Kambingnya nggak pernah sikat gigi loh. Aduh, pokoknya kagak boleh hilang cincin kita, Mbak. Cari sampai ketemu, Mbak. Apa, Mbak? Ipa, pegang ini, nyalu nih. Ah. Kirain cincin sama kambing udah kelar. Nggak taunya malah tambah panjang urusannya. Mana nyarinya? Ah, ada atu-atunya hilang. Gimana bang? Ketemu nggak? Bang, Ngomong apa? ini baru mau ngomong. Ketemu nggak? Lu bagaimana sih, Ti? Ketahuan gue baru pulang nyari kambing pakai nanya dari mana. Duh, abis dah bana gua atu-atunya. Ke kampung Rawabogo. Udah cari belum? Belum ketemu. Kalau udah ketemu kagak pusing begini pala gua. Makanya rencana gua besok mau ke Rawabogo, samping Jati Mekar. Nih. Omongannya dia doang pengen didengerin. Giliran kita mah kagak didengerin. Hah, dasar budek, budek. Ti, jedok aja di situ. Bukannya bikinin gua minum. Teh kayak kopi kayak air dingin juga gak mengapa. Gua nih aus. Hah? Apaan? Oh, dasar budek lu. Minum! Budek! Eh. Wah, Yes, ada dia. Hah, dari tadi begitu. Gua tungguin juga. Asik. Bentar ya. Waduh, banyak amat tuh ya. Mas, ngumpulin kotoran kambing buat apaan itu? Mungkin buat bahan baku pabrik pupuk Bang Juki kali ya. Mas, ujuk kambing lu ada tulisan Arabnya. Barusan bisa berdiri lagi. Buset, hebat bener. Jarang nih kambing kayak begini. Tuh, tuh kan, tuh. Keren ya? Bukan keren aja, Mes. Jangan-jangan nih kambing ajaib. Bener juga lu, Mul. Soalnya nih kambing makanannya cincin baba gua. Makan cincin. Bisa berlian dong keluarnya. Pantes aja, ehnya lu kumpulin tadi. Gue bingung. Dari tadi gua angon di sini kagak mau makan rumput. Mungkin dia mau makan nasi lu kali ya. Coba lu kasih dah. Nasi gua. Iya. Elah, banyak amat sih lu. Kambing, makan. Makan di sini. Makan. Wah, doyan juga nih, Mas. Ini kambing bener-bener ajaib. Dikasih rumput kagak mau, malah nasi rames mau. Wah, ini kambing keramat. Mending lo bisnisin deh. Waduh, pinter juga lo. Tapi inget ya, jangan sampai ketahuan bapak gua. Kambing ajaib, kambing ajaib. Iya, ayo saksikan kambing ajaib. Iya. Kambing yang bisa berjoget, bisa atraksi, ayo. Benar! Iya. Kotorannya bisa bawa rezeki, bisa juga dijadiin obat. Lah, kotorannya bisa Ayo, bawa rezeki. kesempatannya terbatas, nggak akan terulang lagi. Siapa yang berminat, ikuti saya. Kambing keramat. Kambing keramat pala lu menyan. Bener kata Mul. Tapi kalau udah ngeliat kambing ajaib ini, jangan bilang sama Baba Juki, begono katanya. Lu yang kayak gitu kagak usah diomongin juga. Lu Orang james mesennya begono sama gua. payah lu. Ayo Pak, cepetan Pak. Kambing ajaib Pak. Ini udah lu periksa semua nih? Belum sempet, Mbak. Tadi kan ayah nyari makanannya juga. Ya udah, gua periksa di rumah aja ya. Gua pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan, ayo cepetan jalannya. Ada Baba Juki. Sebaiknya sekarang menyebar, sembunyi ke sebelah sono. Pokoknya jangan sampai Baba Juki tahu. Nyebar, ayo, ayo cepetan, cepetan. Cepetan. Ayo. Nah, gua kemana nih? Sini kali ya. Masih kelihatan kali di sini ya. Ini ngapain lu di situ? Baba. Emang saya masih kelihatan, Bapak? Kapan saya udah ngumpet di situ? Babe hebat banget dah nyarinya. Hebat apaan? Lah lu ngumpet sampai nungging begitu. Lu ngumpet lagi ngapain sih? Bapak Juki jangan bilang siapa-siapa ya. Kalau saya ngumpet di sana barusan, ntar rasa saya ketahuan sama si James. Hei, gua gak tahu dah. Urusan lu gua gak ngerti. Berarti bener, kotoran kambing itu bawa rezeki. Pantesan usaha Bang Juki makin maju aja. Joni! John! Aduh, kemana sih perginya? Nyaksa gua lagi dah. Joni! Ya, ketemu dia lagi. Kita ketemu lagi. Iya, maaf Bang. Abang cari apa ya? Gua dari Keranggan mau ke Rawabogo. Nah, ini kampung Rawabogo, Bang. Jauh dari sini kampung Rawabogo. Ini kampungnya ini, kampungnya. Yang gua tanya kampung Rawabogo mana? Ini kampung Rawabogo. Lu kayak anak ABG aja pakai mau tahu nama gua. Nama gua si Sanip. Nama lu siapa? Saya Juki, Bang. Nama lu? Juki. Yang gua tanya nama lu. Juki ini. Bener-bener zaman udah berubah. Laki jadi perempuan. Berarti nama lu si Yuli kan? Capek deh gue. Ya udah deh. Assalamualaikum. Dia sewot. Bener-bener sekarang zaman udah aneh. Macem-macem. Masa perempuan jadi lelaki, laki jadi perempuan. Nggak mungkin. Kacau. Udah kacau sekarang. Emang gue pikirin. Mendingan gue cari kambing gue. Joni! John! Tenang, semuanya tenang. Tenang aja. Tuh kambing bakalan atraksi. Tapi sebelumnya, gua mau memperkenalkan obat mujarab. Oh, ya, benar-benar. Ini obat dari kotoran kambing. Obat ini bisa membawa berkah buat keluarga lu semua. Bisa menyembuhkan segala penyakit. Nah, pada mau beli nggak? Mau. Harga satunya ceban. Ada yang mau beli? Ada yang mau beli? Ayo cari. Ya. Duitnya mana, Bang? Duit mah gampang, tapi karena mahal, lu yang cobain dulu dah. Oh, abang mau canda aja. Itu kan kotoran kambing, Bang. Masa saya suruh nyobain? Udah tahu kotoran kambing, kenapa lu jual ceban atuh? Ini kambing keramat, Bang. Tadi Pan lihat sendiri Baba Juki bawa pulang kotorannya. Udah deh, Sim. Nih, lu ngalah aja, lu makan nih. Wah, yang bener aja lu, Mes. Cobain dulu, Sim. Cobain dulu nih. Ayo, makan. Gimana, Sim? Enak kagak? Enak. Manis banget. Wah, pantesan aja enak. Orang nih kambing makanannya nasi rames kok. Tenang. Semuanya pasti kebagian. Asal tertib dan antri. Tambah satu. Satu lagi nih, Bang. Satu lagi. Kayaknya udah habis semua nih. Nah, jadi yang belum kebagian harap sabar. Kita tunggu sampai kambingnya keluarin lagi. Nah, sambil nunggu, kita lihat atraksi kambing. Gimana? Ayo. Jangan. Kita nonton aja. Dapet duit banyak. Sisi kumpulin dah duitnya dah. 40. Sim. Tadi beneran rasanya manis. Lah iya, masa gue bohong sih. Itu kan kambing keramat. Kalau nggak percaya lu cobain aja nih. Gue sisain 2 biji buat lu berdua. Nih, deh. Nih. Hehehe, hai deh. Siapa bilang si Kosim bloon? Sekali ngucap, 2 orang bloon kena tipu. Hehehe, rasain lu. Namanya kambing tuh makannya apa baik? Ya jelas aja, Kayaknya pahit. Oh, dasar lu kambing bandot. Apa bener kambing keramat ya? Berarti nama lu si Yuli kan? Kenapa orang yang budek itu yang kelihatan? Waduh, jangan-jangan dia lagi yang punya kambing. Wah, gua harus temuin dia nih. Bang, sadaran dong bang. Gua kemarin cuma ngeliat kambing doang, siapa tahu itu kambing gua. Ayo juga sama bang, tapi jangan nyelonong aja dong. Dibilangin gua cuma ngeliat doang, lu anggap gua nyolong kambing? Abang mau sini mau ngapain bang? Mau cari gara-gara bang? Pada ribut. Asli, tonton aja mas. Udah jangan beresin dah. Udah beresin. Mana yang berani gua? Pengen tahu. Bentar ya, elah. Lu ngapain mbak daun-daunan gituan? Tuh kambing kagak doyan gituan. Udah buang aja. Oh iya, gua lupa. Gua mau pergi bentar ya. Ntar kalau minyak lu nanyain, bilang aja gua mau ketemu yang punya kambing ya. Emang Baba udah tahu orangnya mana, Mbak? Kalau gua belum, gua mau ketemu siapa coba? Nah, udah, jalan dulu. Bang, dari mana, Bang? Ya habis ngangon kambing lah. Kok ngos-ngosan gitu sih? Soalnya tadi ada yang ribut. Waktu gua pamerin ini kambing ajaib, malah dapat duitnya cuma sedikit. Bocor amat sih lu. Oh, pinternya semenit, begonya 10 jam. Udah, Ring, kagak usah didengerin nih orang-orangan sawah. Duit apaan, Bang? Duit buat jajan waktu ngangon kambing. Bukan duit yang itu, Mul. Duit yang tadi kita kumpulin dari... Aduh, bujuk. Sorry sih, gua kagak sengaja. Dapat duit belam, wah, udah makan mata kambing gua. Syukurin lu. Kagak, Ring. Duit buat dia karena dia udah bantuin gua. Bukan, Nes. Bukan duit yang itu gua mah. Apa-apaan sih nih? Ini Bang Juki mau lihat kambing keramat aja selongrong boya aja dibilangin nyolot lagi. Siapa? Ini. Dek Yuli, apa kabar? Yuli, ada keperluan apa kampung sini, ha? Lu bilang gua dari kampung sini, gua bukan dari kampung sini, gua dari kampung sebelah sono no. Gua datang kemari mau nyari kambing gua yang hilang, ngerti lo? Ciri-ciri kambing lu gimana? Buset, lu belum jelas juga. Kambing gua kan hilang. Katanya di sini ada tulisan Arabnya. Siapa tahu itu kambing gua. Iye, ciri kambing lu tuh gimana? Kambing gua atu-atunya hilang. Badannya kena cat pilok. Jangan-jangan yang ada tulisan Arabnya itu cat pilok anak gua tuh. Oh, berarti benar. Kita lihat susu yuk. Ayo. Bener ini kambing gua, Juk. Soalnya tulisannya bukan tulisan Arab, tapi anak gua yang nyemprot pakai cat pilok nih. Dapat duit kita itu. Dari kita kasih dia itu. Kurang ajar itu. Kurang ajar sejam itu. Ini semua ide gua yang brilian. Ide lu sih ide nih, gue makan pil ekam, tahu nggak? Itu masih jam itu. Gua dapet. Jamil tuh, kurang ajar. Roman-romannya nggak enak nih. Cabut. Nah, Bang, James barusan itu lari. Saya doang emang. Udah cabut. Iya. Ayo, Yuk, gua kan udah ngopi, kenyang dah gua ngopi. Iya. Nah, sekarang tuh kambing gua bawa pulang. Jangan dulu deh. Gimana tuh kambing kalau gua beli? Boleh kan? Soalnya cincin gue tuh ada di perut kambing lu. Jadi kambing lu gue mau potong gitu. Juk, lu jangan sembarang ngomong. Main potong aja. Terkecuali kambing gue lu beli. Kurang ngajar lu. Iya, Pan, gue ngomongnya begitu. Gue mau beli nih, gue mau beli. Kagak bisa, pokoknya kagak bisa. Itu kambing-kambing gue. Gue bawa kemana juga boleh aja. Kalau lu emang nggak lu kasih bawa pulang. Sekarang juga gue lempar RT sama peluang. Mau lo? Gue mau beli. Gue mau beli kambing lo. Nih, gue mau beli, ya, gue mau beli. Nggak bisa, pokoknya itu kambing gue bawa pulang sekarang juga. Dengerin dulu. Lu tunggu aja di sini, Nip, ya. Gue masuk dulu bentar, ya. Nggak perlu, gue udah makan. Jangan pakai cara nasi. Yang mau ngasih makan lo tuh siapa? Jangan. Udah kesel baru cari nasi. Lu tahu kan gue doang jengkol, dia kasih pete. Pete kayak apa keluarin udah. Udah kesel baru dicari nasi, gimana sih lu? Gua ngadat, gue kayak begini juga. Barangan lu. Salah kopinya lagi. Cepetan nasinya, aku baru keluarin. Nih, lu baca tuh. Kayak anak kecil aja lu pakai surat-suratan segala. Lu tahu kan gua nggak bisa baca. Tolol bener lu. Wah, gua kepret juga lu. Lamaan lu nemuin gua ya? Hah? Dasar manusia, kerjanya ribut melulu, pantas kacau balau. Itu orang gila tuh. Budak. Ayo. Danip, gua mau beli kambing lu. Bini gua lagi sakit. Obatnya katanya ada di kambing lu. Tungguin. Agak bisa. Enak aja lu ngomong. Bayar dulu nih kambing gua, baru gua kasih lu. Denger lu. Berapa duit udah ngomong aja deh. Tuh kan, udah mulai ngeledek gua lagi kan. Jangan suka ngambil hak orang. Mau gua laporin polisi lu? Enggak usah ikutin gua lagi. Gua kepret nih. Pinggir gak lu? Nip, lu. Aduh, Nip, tungguin. Udah kambing lu jual aja. Kasihan bini gue. Tolong ya, Nip. Nah, itu yang punya kambing. Bini lu tuh karena sama kambing gua. Emang bini lu cakep. Iya, bisa makan. Enggak, udah. Lepas. Tolongin gua dong. Lepas. Oh. Aduh. Nip. Tega banget sama gue lu. Kok kambingnya dibawa sih? Abang! Abang! Nya. Baba! Nya pingsan ini gara-gara nggak jadi makan. Baba! Nggak kuat nih, Bang. Nggak kuat nih, Bang. Bang. Lu nya bangun bercanda sih, ah. Ma, bangun. Gimana lu nih? Ya Allah. Ya, kenapa lu, Min? Itu, Ba, Bang Jamin ditelanjangin sama orang, habis itu dituduh nipu, Ba. Nipu apaan? Kambing keramat. Tuh, akibatnya kalau udah sirik. Nah, kambing aja lu anggap keramat. Istighfar lu. Ayam lu. Istighfar? Iya. Tenang aja, Ti. Itu kambing gak bakal hilang lagi. Itu kambing cuma jual, gue ngedaul badar kambing. Soalnya itu kambing nyusahin gue mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini rumah orang. Assalamualaikum, nggak bisa, nggak punya mulut loh. Saya udah bilang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada perlu apa lo kemari? Gue mau beli kambing lu. Lu ada perlu apa? Mau beli kambing lu. Gue mau beli kambing. Udah gue tabuk nih lama-lama. Beli kambing lu. Dia mau beli. Oh, mau beli kambing gue yang ngomong dong dari tadi. Ah, bener-bener lo. Berani-berani lihat kambing gue. 1 juta dah. Soalnya tuh kambing penting banget buat gua. Jangan sembarangan ngomong lo. Duit segitu zaman sekarang apa artinya? Mendingan gue jual sama si Daud. Si Daud berani 1 juta, denger lo. Buset, 100. Bebek aja kagak dapet. Bukan. Saya nih mau beli 1 juta. Sekali kagak tetap kagak. Ya lah, Bang! Keselin aja sih! Gue lagi marah jangan dibisikin. Gue mau beli kambing lu 1 juta. 1 juta nih, 1 juta. Makan. Dek, yang ini buat abang ya. Kok mintanya tai sih, Bang? Emangnya buat apaan? Nih buat kamu jajan. Alhamdulillah. Makasih ya, Bang. Tai kambing aja bisa jadi duit nih. Kagak pokoknya. Nip. Apaan? Jual aja sama gue 1 juta. Nip, ya. Kambing gua harga 1 emang bebek. Pokoknya Pokoknya gua kata kagak kagak. Susah banget. Mbak, udah ketemu, Mbak. Tuh, masa? Tuh. Iya. Plek. Ya, pelan-pelan ya, pelan-pelan ya. Makanya jangan mudah ngumbar janji. Gara-gara janji lu ini kan yang bikin lu kagak mau makan. Ini mah udah berapa hari lu kagak makan? 4 hari, Mbak. Tapi makanannya nggak kayak gini, Mbak. Biasanya cuma sambal terasi sama sayur asem. Tapi ini tumben-tumbenan nih, Mbak. Makannya sama rendang, sama ayam bakar, sama enak banget, Bang. Makan juga lu selama ini? Dikit. Dikit. Assalamualaikum. Salam. Itu, Mbak. Assalamualaikum. Itu. Pada kemana orangnya sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Lu pada budek ya? Gua 3 kali nih, assalamualaikum kalau nggak sautin sih. Ini kan udah disautin. Kata bini gua, lu nyembelih kambing gua, harganya 1 juta. Udah dah, sekarang gua jual sama lu aja dah. Si Daud tawaran payah. Ah, telat. Gua udah kagak pengen beli kambing. Makanya kalau ada kesempatan jangan disia-siain. Pasang kuping yang bener. Sekarang lu baru nyesel. Udah, jual aja tempat lain deh. Gua nggak punya kambing yang lain, cuman ini doang atu-atunya. Ah, ngomong sama lu gua capek deh. Emang capek ngerawatin kambing mah, makanya gua jual agak mahalan. Terserah lu ah, yang penting gua kagak mau beli. Nah gitu dong, gua kan pulang bisa bawa duit. Bobong. Apa sih? Kok nggak jadi sih beli kambingnya? Itu kan kambingnya kambing keramat. Lagian ayah kan udah lama pengen makan sama kambing. Hah? Lu mau makan sama kambing? Bentar, tungguin ya. Gue pinjam kambingnya dulu ya. Terima kasih, kambing gue jadi lu beli. Gue mau pinjam doang. Iya, gue juga tahu duit lu banyak. Tuh, lihat aja. Ayo, jalan dulu. Lagi.